pini labongso a press meet nilitum ke phapon nangkok alam thege lapuson helo atumi hat jong Popli constituency dera mukam a playground la BJP tum a mass joining program pe dopan la hala bangso a mass joining program along nilitum a PSLC so chen youth wing a committee tum a pan isi nong nonang kijo la puson si nilitum che thek ponong la pen ka do ways tame through social media pon thek ponong la atheke inut clinson inti pu abang thu alangli ne hello so chen a PSLC youth wing a committee a president lo pu che krong pensi haladak dera mukam a playground along atumi mass joining BJP mass joining program along alangli che krong dun lo la pen alangli la puson pen join dun la lasi la bangke nili a PSLC so chen constituency youth wing a president hoi penta alangli phan pin ram lo atheke alangli personally alle kachu NG aphan si alangli inut nili president lo youth wing along ke ku kachekrong labang si ning duk lo pen alangli phan so da pen pin ram lo lapen alangli lapuson kachekrong thap along ki tim dun kok mate nolada so chen constituency IMAC ake hai het sing rong phar alangli phan alangli la puson chekrong dam ta hai lu mene nasi alangli bang hala bang so ka chekrong dam along bang ke ilituma MEC het sing rong phar ta me ludun dak la puson si chimam dal la pen la puson bang ke monon phi bang ke anu ka prek sta me alangli me thang apu ka lipin pen la puson ka chekrong thap la pen me thang ali ka chen ji phan bang ke claim pon pedat nenji pusi nili pini la bangso through social media pen stame kaduga we la so chen constituency ke doan arat apan stame nili hin pen tuning repolo so chen constituency asai hemalong media aporte atum na tum nang kahum ri thega pot nili so chen constituency a president hoi pen stame na tum pan ninga plong pen nang deng poniglo pini nili so chen constituency ahin pen klardak pen kaninge kangtung kapacing kangtung bangke jela son hello so chen constituency angkang APSLC ke kroi akorting jera tum an hwang sameni di hin pen kapacini je bangke jela pulo ili tum make manga bangke arsik jit adon anutin same mat hangi athe non ke dam tang ESDC along kia korte injera tum mate kongres along akithe kiding atu masona bangke ilitum APSLC bangke matha ponang ne ate non ilitum theglong lo otum ni het jong BJP atu mass joining along ilitum theglong lo so chen constituency pen ki thodon ram sing tera alang li kedam tang army kon ne ASDC atu apan lam kethan hemprek long letik sang se kualang li slogan along long ke hang stame tu mi bangai tum thekun thulong lo alang le bangke hala bangso slogan ke hang tapen ESDC ara atong phan alang li chitur tekam chorsi alang li PCP long ko la bangke tum anutin same ma thapon pidat nangi EPSLC bangke nangdung lo klotang te anutin stame chiklo yon joni dun pen nane congress dun jui kunane BJP dun thujui nane ESDC dun thujui ko bangke EPSLC according to bangke claim kita dong. Nasi non utumi BJP tu mass joining ki bialong ram sing terang dunjui palam the bangke EPSLC so chen constituency arar bangke manghu he apen alang tum tidun pen dak EPSLC abut kang raya alam the thangna tawe ningbi ngangne non etum EPSLC bangke ing tangkring lapen kiduan tame dut hip lo puson si ini tum cek long la konane inut bahini dun tahai mane setame hala bangke nili tum hin pen ki puje bangke lake athak nanga ci parjan cho aninga klong pen nangke kroya APSLC kabila pusin nili tum hin pen ponji a hopet pen APSLC nangki dun akor tengkir ar bangke nangli tum
hor penle baidamon tangka penle baidamon hajat penle baidam sitame ni tuma kemang peng piti ke bangke APSLC bangke di tuma parti ka pek kidun jalam tangtawe asini lihin pena kiding pen ningi pontulo nilihin pena ruling government Karbing Long Autonomous Council along lapuan APSLC pan kap herela ki rem thekte hala ki thipo po hudlela gachar dak titi hedi la son thot si APSLC pan lana kap herela je kapache krong thapan tanon nang deng nang le rok lo nitum Socheng constituency along nili ka general secretary lo nilitum Yudwing ke senglong wek abang phu aphan bi kok si kumarne munir phan humdam jok pen Socheng constituency along Yudwing a may phu lo puka pachikrong ke alang litum bahari mistake matela ke nilitum pen pin rem lo condemn lo lage alang litum a low level politics abang ke lage Karbing Long tum thek dak la si nona bangke nilitum ki pudam kang tung Aki hai Ram Singh terang aphan ki pontet a ideology a motivation a bangke APSLC along ke do arada tum bangji mene BJP along nang dunji mene kusi alang litum kabori setame APSLC along ke do atum ke dunde lake nilitum along approve do lake komadne phan kapachi krong si BJP along kapa join dun thu lapen BJP long ke do tang atum amar si BJP along ma joining long kachi join dun thu lake nilitum thek dak la lake lasi labang so polisi a poor polisi bangke BJP tuming ton mel lasi non ke bang ji arni ana bang sitame APSLC atum kachi song along bang BJP atum angka kham khedu na ke manga bangke inut phanakin nami pan se kabor ilo kapachi krong thap anta nang le rok lo non lasi laso polisia bangke ni litum condemn lo lapen rada tum phereji mene pupena ka prek hem so pen ke therdam development alam pen ke thanam tap ration card nang kang than ji po alam ke thanam tap lapen naka prek ke rengabar sign nang ki pipon ji po alang litum ke be pen APSLC workers atum voters atum aphan ki be pen BJP atum along nang ting be dunji mene puka bori ke la ke alang litum aphan itu condemn lo ke dam tang BJP long ke do tang atum aphan alang litum ko an sinon ki pithek lo BJP along ruling bom atum ke do bom a chairman ke do bom atum a members atum an non ko an si kaching thur hamren angkang along ko an sinon kaching thur lo tang tenon aka prek atum aphan ki pon jani da atum an alang litum ko pisinon ki pipon thek po alang litum aphan ta kapa jok lu pena jok si alang litum ban pon lo la bangke nili ya bang alang litum aphan nilihin pena bangke nining duglo alang litum lason kamatha kili ledet pusini li punang kopo athema rada tuma phana kache song bolong tv kok se alang litum khei long rikapa virji pu aparti BJP long kaching bedu na bangke nili hin pen condemn lo lasi labang so along khei phan kapaching thurji akiso kache akimang along bangke APSLC along nitum non kache song ing tonte sang se lape non ke bang jar nian stemeni tumalong nang kaching bedun ji angring thepik tang lo lapen Socheng constituency along non ke bang ji chiklo ni philo pulo tang te nilitum mass joining the dung nilitum B2G lapen la so mulu kalong bang ke SDC BJP lapen congress pen same nang kachi pok dun ji angring ke thepik nilitum along nang letang lo Clinson inti alangli ke damtang aborani nilitum aphan ang support do tahay mene boy pitch tame nilitum along lake workers abang po kali lapen nilitum along ke damtang anta parti akam majam kaduga we along pustame nang kacerap nang kacetudun na puson ke nilitum theklong le lasi BJP kacari bom atum alang litum sitame la puson chini dak de pin pen ba kalima kalang mapu apia lo tini ne pin pen la puson alang itum news channel along kunon through alang metang Facebook page along kunon la puson kachi post up la pen social media along ki pitap la bangke chokche la bangke non ke nilitum niliphan president hoya phan la panchok tagali nilitum la
PSLC youth wing komite atunga phan sinil tunga phan nong no kijo la puson si manda la si non ke wangji aporani ana bangke la pusona bangke BJP cari bom teman sami ke klaim kledaji phan nili PSLC youth wing komite presiden hoi pen sami nili hen pen chuning ri palla lo pini la so mai ka chingromi nang ko ka thege la hello litum anutin sistem social media lang lo pulo te theklong ji atumi had BJP to mass joining a program padu la so long inut linsoning ti walang lido alang li presiden kalipin pen presiden kachikrong dut abang apot si noni litum la so a press meet dami ing lo si alang li he presiden kali lapen itum alang li fans dami pinrem lo itum PSLC youth wing committee pen alang li kali de abang si kachikrong dun non alang li rat chini lo pute alang li pan thek long po lapen alang li isi katherak me ang thek si cepak lang rong lo lapen BJP atum sita me kedeng pon lake apialo patini dak depin ben kedeng pon hala ke alang le tum sita me cetherak pon angji athe gopia polo kalipin na bang aphan si kapache krong kapacho bai kason si nonang klang lo kedam tang ason pen kapacho bai chon kali non ke ar dua laman sita me BJP tum lapaan akang dai lo kamat ha kang dai lo mate kache therak thek thi stami tum thek long lo kalipin na bang aphan si non ke presiden apa cheman pen si mass joining long paklang pon lagi si therak me la sini lia jir ding Nilitung ladat Fornong Socheng constituency long PSLC youth wing a committee atung ke non ke klembom la pen nilitung hala risaful dat pen non an sitame nilitung ke klembom atung ke la hello presiden niliamalo Jasking Rongpi vice president akehai Nayon Ronghang secretary akehai Amos Ronghang assistant secretary akehai Kelvin Teron office secretary akehai Ator Singh Timung organizing secretary akehai Michael Son Hanse spokesperson akehai Ronjit Teron lapen advisor lake Long Range Teron alang li tum hello lapen ili tum hello la Socheng constituency PSLC youth wing along iklam bangku atum iglok nasi atumi asonson komania Clinton inti pula pusona cekrong tap la bangke hokali nasi Karbiang long east west lapen di mahauso PSLC long iklembom abang pi abang po songja pi songja po lapen PSLC apan ke kroyara tum do anstame atumi Socheng youth PSLC youth wing a president BJP along jepal okdon erlo pugela ke ahokali atumi ke arwejangwo potsi nilita na hokta damde hemdok sikido mek ke janglo BJP a meeting ki tunji galite nasi nanglitung Karbiang long arat doan PSLC pan ke kroyara do anstame la bangke manghunang ne nasi nilihin penstame pininalitung pat puthop lamkarun nanci pitu igla